яьнначул тӀехьа хьадолаш дар, дӀадаьнначул тӀехьа ламаз дар, къаьстта ший Ӏазап латтар. Иштта бусалба нах а ламаз бахьан долаш кӀал бусалба яьнна цудухьа, цунца тергал доацаш вай нийят дар вай ламаза болх боабе, Къуръан, суннат деша, ламаза болх боабе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Аттахьият дешаш да вай. Аттахьият чу диъ хӀама, пхи хӀама ала мегаргда, тергал лаца. ХӀара хӀама ший аттахьият деш эггара хьалха дӀаволалуча хана ший Далла лерхӀамаш кхайкаде воаллар дагаваца деза сага цигача. Далла лерхӀамаш кхайкаде воалл саг. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. Цига кхаьчача, хӀанз пайхамара салам-моаршал, къахетамаш, беркаташ кхайкаде воалл саг аьнна дагаваца деза. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أيها النبي яхар вай пайхамар тӀа ва пайхамар аьнна. ТӀаккха укхаза хьакхаьчача, ший солихьинашта салам-моаршал, овлияашта, Далла безаш болча дика лаьшта салам-моаршал кхайкаде воаллар дагаваца деза, кхоалагӀа дагавоацаш хӀама да из. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Укхаза хьакхаьчача, ший Далла бахьан хайна шахьадат доаладе воаллар, из Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш дагаваца деза. ДиълагӀа. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Иллаллахӏ оалача хана ер аьтта хургья, пӀелг йоаккх, пӀелг хьалъайбу вай, вай мазхӀабан иштта да из. Хьалъайбу, лоаттабу, къахьегац вай из. Дӏадолча мазхӏабашка, кхыдолча мазхӏабашка хьебеш, иштта ший-ший кхычар айбеш моттиг я вай из, пайхамара хьайоагӏаш ШафиӀий занара хьалъайбу, иллаллахӏ, иллаллахӏ оалача хана къахьега ца деза, лоаттабу вай из, болх чакхбаллалца. ХьалгӀовттача хана аргда вай салам, салам луча хана ламаз чакхдаьлча хьабу вай из. Цу хана лоаттабу вай из пӀелг. Из дика да. ПхелагӀа дар хӀанз шахьадат доаладеча вай дагавоац, хӀанз пайхамар ваза вер Даьлагара дехар доаккхар. Пайхамара цӀен ахлой ваза вер, салот да из, ваза вер вай дехар да из, пайхамара салот далар Даьлагара дехар да вай, ваза ве из мулка, даржа, хьай къаьстта вола къахетамца лакха ваккха Ӏа из яхаш. Цун цӀен ахлошта из болх бехаш да, из дагаваца деза вай. Цига оал вай: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد, аьле. Уж хӀамаш хӀара вай дагавоацаш хилча, ха дӀа ма йотта, къахьегаш хилар вай саг из, цхьа аттагӀа хьахул из, цхьан дийнахьа Ӏомалуш хӀама дац из, цхьан ламаза чу Ӏомалуш дац из. Бетташ, шерашца къахьега деза саго. Вахт мел хул, ламаз дакъо, дукхагӀа хургйолаш, йовзаргйолаш, кӀоарга ламаза чу чуваргволаш, ламазах ший пайда дукхагӀа эцаргволаш. ХӀана аьлча эггара боккхагӀа бола бусалба наха пайда эцаргйола моттиг ламаз да шоана, аьнна. Ламаз саго ца дой, дагӀа дола Ӏибадаташ цунна зе долаш да шоана, аьнна. Иштта керте латташ дола Ӏибадат да из, цудухьа вай хӀара ламаз мел деча хана, е ший дег мукъа мел дувхача хана, саг мицбу, ибба ю тахан хӀаьта нах мицбуш зама я. Дег мел дувхача хана къахьега деза сага, хӀана, иштта Даьла дагаваца деза, Даьла дагаваца, иштта де деза, иштта де деза яхаш. ШайтӀа ва ца вег, ва хӀама де дац, хьайна дагадехача хана хьабе деза болх. КӀира цӀадарга дохе, шозза дохе, хӀара ламаза дохе, геттара дика ма дий. Иштта болх ба ламаза болх чӀоагӀа, шога болх ба чӀоагӀа, лерхӀаме Ӏибадат да. Дала вайна баь боккха лерхӀам ба, шийна духьал, шийца бувзаме дола дийнахьа кхаьча парз даьд цо вай дукха дезарца, ший лай шийна дукха дезарца, ший лай къаьстта вай пайхамара уммата да из, пайхамара уммат шийна дукха дезарца, из пайхамара уммата ший хьацӀале де, 50 парз даьд цо вай дукха дезарца. ХӀана аьлча даьна ший дезалхо дукха везаш хилча, из да, из дезалхо ший уллув хилар дезаш хул, ше волча вар дезаш хул, ше волча вагӀа безаш хул. Дала халкъа юкъе мел доссадаь хӀама, эггара хьалха халкъангахьа из гучадаь хӀама доссадаь дац шоана, йоах. Къаматтал цу Къуръан чу Дала деш дола масалаш а, халкъа юкъе адамаш шоашта юкъе леладеча хьисапех доаладаьд, йоах Дала. ХӀана, халкъаца кхетадергдолаш, адамаш кхетадергдолаш, адамий дарже хьадоаладаьд из, эрсий меттала уровень оал цох. Да, хьавенача цхьан профессорас ший профессора мотт бувца дӀаэттача, цунца деша дегӀа деце, цунгара Ӏилма Ӏомадаь деце, цо хӀу дувц вайна хӀама дац, ший кӀоаргара дешаца из къамаьл де болаш. ХӀаьта ераш Ӏам нах ба, простой нах ба ераш, тӀаккха кхетадергдолча тайпара, тӀаккха меттаца бувца деза тӀаккха аьнна, цо къамаьл дийцача, цо хӀу йоах хургда вайна, из мича кхача болх хургда вайна. Из санна Дала ер доссадеча хана Къуръан мо-могга адамий хьаькъалашта Ӏогаргдоаладаь доссадаьд из. Масалаш иштта хул Дала Къуръан чу. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иштта доаладаьд из, ше мел доаладеча метте, ше белгал мел деча хана иштта белгалдеш хиннад из. ТӀаккха ламаза бисмил чухь «إياك نعبد وإياك نستعين» яхача аята чухь вай дика да, хьоаха да, шоана хаза-хаза дагалаца хьаьта, саг вицло, وذكر, Дала йоах, وذكر, даим наха хьалхадаха. وذكر, дукха хьалхадаха. Из болх дукха лелабе наха дӀаяхьа болх, йоах Дала ший Къуръан чу. «إياك نعبد وإياك نستعين» мел оалача хана вай иман итт хила деза, вай леладеш дар да из, вайгахь долаш дар да из, фуд из вай леладеш, вайгахь долаш дар, вай Даьла цаӀ мара вац, цаӀ мара вайна Даьла вувзар вувц, из фу мала волва из, из Даьла вай Ӏаламаш кхелла волаш, пайхамараш вайта волаш, тӀехьа Мухьаммад васлаь волаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, е вай Къуръан, е ислам дин вай леладеш дола, вайна доссадаь волаш вола, цаӀ волаш вола Даьла ва из. Цо вай тешаш да, хӀаьта из тешаш да аьнна хӀама Ӏоттадеш дац динагахь. Цудухьа Дала Къуръан чу хӀара ламаза бисмил мел дешача хана из хӀама кхетадаха, из хӀама дагалоаттаде аьнна, из пхелагӀа аят чуделлад цу чу: «إياك نعبد وإياك نستعين». Везан Даьла, хьо воацар Ӏибадат деш кхы Даьла ма вац тха. Везан Даьла, хьо воацар тхона оаха тешаш дола хӀама дехаш, оаха гӀо лохаш кхы Даьла ма вац тха, яхаш. Иштта мара оаха кхы бесса яхар яхар, иштта яхар йоах Дала, аз яхаш иштта хьаде, иштта яхар хьаде йоах Дала. ХӀаьта керда иман диллачарна хала хиннад из, керда иман диллачарна геттара асаре хиннад из, керда иман диллачар лораде дезаш хиннад из, хӀана аьлча селхана 10 даьла, пхи даьла волаш хӀара саг, хӀара фусам, цӀагӀа латташ даьлаш болаш, тахан уж берригаш даьлаш бац, царга хӀама деха йиш яц, цаӀ волча Даьлага, АллахӀага мара деха йиш яц, цаӀ волаш вола АллахӀ мара Ӏибадат де йиш йолаш вац, селхан царна Ӏибадат деш бар, бийсан иман диллар, Ӏуйрийна хьалгӀатташ деш дола ламаз, хӀама мара деш дац АллахӀ. ХӀанзарчул тӀехьагӀа хьогара мара кхо даьлашка оаха дийха дола хӀамаш дехар дац, хӀана аьлча уж кхы даьлаш бац, уж жӀараш хиннаб аьле, нах иштта хьакӀалхарбоалаш, хувцалуш хиннаб иман долаш. ХӀаьта вай бусалба дин чу хьадаьд, вай дай бусалба хиннаб, вай бусалба дин чу кхийна да. ТӀаккха вай из кхетадеш да, адамагара деха де йиш йолаш дар, адамагара деха йиш йолаш дар духьа вай Даьлагара мара деха йиш йоацар, Даьла ва яхачунгара дехаш дар, АллахӀагара мара кхы Даьла вай воацар тхо вай. Дала халкъангара вай дехаш дар, вайна деха пурам денна, тахан моллагӀа волаш вола саг дог дӀалаьца Ӏовежача, наха телефон орцах долаш, хьадувла, хьавола воша, хьавола кӀунех, Ӏовежа вай аьнна, вай орц дийхача, Дала, вай аз дийха лазар цар дӀадоаккхаргда мотт шоана. ХӀана дехаш халкъангара орц, хӀана вехаш воаш лор вай алац. Вайна пурам денна Дала. Шоашта юкъе орцах долаш, шоашта юкъе гӀо деш хила, шоай хьажаш хила, шоай хьашташ кхоачашдеш хила, йоах Дала. Амма бакъда Даьла ва аьле сагага, ший жӀар хьа а оттаде, цох Даьла ма вий, йоах Дала: «إياك نعبد وإياك نستعين». ДӀахо аз кхелла дола халкъ, пайхамараш а аз шоана орцах байтаб, йоах Дала. Шо керастача арадаха, шо иблисагара кӀалхардаха, шоана аз дайтаб орц, пайхамараш ба, йоах. Цар вай дийха, цар орц къоабалдаьраш, царна тӀехьа баьннараш а, уж аз даькъала баьннараш ба, йоах. Царна духьал баьннараш а, уж даькъала баьннараш ба шоана, йоах, иблиса тӀехьа бисараш. Пайхамараш дӀабаьнначул тӀехьагӀа, къаьстта вай пайхамар дӀаваьлча, дукха зама йоагӀаргья, цхьаккха пайхамар лаьтта кхы воацаш, Ӏийса пайхамар воссавергва юха, юха воссавергва. Из воссавер деце, из вай уммата чу волаш, вай пайхамара тӀехьа волаш воссавеш ва, керда дин дахьаш вац, керда шариӀат дахьаш вац, вай пайхамара Къуръан, вай пайхамара вайна юкъе долаш дола Къуръан Ӏамал ергйолаш, вай деш дола Ӏибадат Ӏибадат дергдолаш, иштта Дала Дала ше вазваь, юха васвеш ва из. Кхы пайхамар хургволаш вац, цудухьа пайхамарий дин лораде, Дала улул-амраш байтаб, мазхӀабан дай ба уж боккхий овлияаш, тӀарикъата дай ба уж боккхий овлияаш. Уж байтаб пайхамарий дин лорадеш долаш, иштта белхаш хиннаб. ДӀахо вайна пурам деннад Дала вай хьашташ кхоачашде. Цул совгӀа пайхамара хьадисаш да, наьха хьашташ лорадеш, наьха орцагӀ болаш, наьха гӀулакх деш болаш бола наьха даржаш дувцаш. Царна ший хьашт кхоачашдергда, царна ший орцагӀ латтаргда АллахӀа вайна гучадоахаш, пайхамара из хьааьлда, вай пайхамара из вайга ший асхьабашка хьааьннад, цар из вайга хьакхоачашдаьд, царех цхьацца болаш дола хьадисаш вай тахан хьоахаде да, укх жайна да, «ثواب قضاء حوائج الإخوان», ший вежарий, ихвани, вежарий хьашташ кхоачашдер дозал дувцаш жай да ер яздаьр. ХиллагӀа баьшера баьха волча Ӏалам сага яздаьр Абул-ГӀанаим яхаш. Укх дола дувц цу пайхамара дийца долаш дола цу хьакъехьа къамаьлаш, цун дозалаш, цун лерхӀамаш Дала мишта ду. Турпал Ӏаьлас дувц, Даьла раьза хилва цунна, Дала лури сийлахь йолда цунна, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Пайхамара даь-веший воӀ ва из, пайхамара Ӏитрати, ахӀлул-байти да ва из. إن الله عز وجل خلق خلقا من خلقه لخلقه فجعلهم للناس وجوها وللمعروف أهلا يفزع الناس إليهم في حوائجهم أولئك الآمنون يوم القيامة. Турпал Ӏаьлас дийцар йоах. Пайхамара цӀерах боккха асхьабаша дийца дола хӀама. Цунгара мара царна дин хазадац. ЦӀена бакъдолаш АллахӀа ший халкъ кхеллача, адам кхеллача, масала, адам вай хьадийцача, цу адамашта юкъе цхьа дакъа Дала кхеллача вокхарна орцагӀ латт, вокхар хьашташ кхоачашде. Дала цу халкъа юкъе ераш, наьха хьашташ кхоачашде кхеллараш лакха баьхар шоана, вужухӀан бар шоана, лерхӀаме бар уж. Царнгахь лерхӀам беш. وللمعروف أهلا, дика мел дар шоашкахь гучадаккха Дала кийчъяь бар шоана уж, Дала кийчъяь бар уж ше. يفزع الناس إليهم في حوائجهم, моллагӀа дола дина оагӀорахьа, дунен оагӀорахьа шоай хьашт хилча, бусалба нах царга кхайка шоана, царгара орца деха шоана, уж беха шоана хьабу. Укхаза хӀама эш сона, ер эш сона яхаш, иштта бусалба наьха хьашташ кхоачашдеш болаш бола нах, الآمنون يوم القيامة, цар дарж мел аьлча, Дала ше царех آمنون يوم القيامة, къематдийнахьа маьрша бола нах аьннад шоана цар йоах. Дала из болх шоашкахь боссабаь, из болх шоашкахь гучабоалаш, цу балхаца наха юкъе бахар болаш, иштта бола нах, эггара дунен чу вужухӀан, эггара лерхӀаме сий долаш лоархӀаш ба уж Дала, къематдийнахьа Дала آمنون аьнна цӀи тилла, маьхшар дийнахьа маьрша болаш бола нах. Из маьхшаре шоашка маьрша болаш бола нах аьнна, иштта Дала лерхӀам баь нах ба уж. Цудухьа бусалба нах шоайла хьашташ кхоачашдеш кхелла ба, шоайла орца ухаш кхелла ба. Цудухьа веха вай, лора веза, лора веха вай, цӀи йоаяр веза, цӀи йоаяр веха вай, кхавар веза, кхавар веха вай. ХӀара вайна тешаш долаш бола белхал хьашт кхоачашдеш долаш ва вехаш, из хьашт вай кхоачашдеш, иштта хьадоагӀаш да Дала кхелла долаш бола бусалба халкъ. Кераста юкъе да из санна гӀаьд, кераста дар Дала лаэцаш дац, уж иман доацандаь. ТӀаккха хӀанз вай ладийгӀача санна кхы а доагӀа хьадисаш, дукха, вай боккхий нах бовзачун ховргда, мел уж база хиннаб. Вай боккхий наха дунен чу мел йоаккхаш йола ха, шоай тайпан, шоай лоалахошта, шоай юртахошта, шоай къаман къаметтал хьашташ кхоачашдеш баьха бахаб. Бусараш шоай низ кхоачаш бола болх лелабеш ба. Шоай гӀулакхаш кӀал дуташ, шоай котий дуташ, шоай мангал дуташ, шоай, масала, болх дуташ, кхыдар дуташ, бусалба наьха хьашташ кхоачашдеш. Тоам бала безе, маслахьат бала безе, моллагӀа долаш дола бусалба наха цунгара ер эшаргва со, машен езе, белхашта из везе, белхий ма гурий хьалха, пайхамара суннат да, صلى الله عليه وسلم, белхий бер яхар вӀашагӀкхийтта бусалба наха, укхун, масала, беш ара еза, укхун, масала, дӀае еза, укхун чуэца еза, укхун, масала, цӀа де деза, укхун дӀа кхыдар де деза, уж гӀулакхаш леладаре, укхун хьоалчагӀа дӀадахьа деза, укхун тезет дӀадахьа деза, хьоалчагӀа тезетам тахан, Даьла къахетамца латташ да вай, из дӀаваьнна дац вайна. да, хьоалчагӀа долаш кхоа дӀаотташ да, кегий наха урд отта фу эш хьожа, боккхий нах шоаш доагӀар да, хьавац, къонах сона мах беза, со цига ваха мукъа вац, со вагӀац, со фу де водаш ва цига. Сона цох фу хулаш да яхар къамаьл деш дац вай тахан. Тахан цу гӀулакха Дала лорадеш да вай. ХӀаьта вай хьалха дӀабахараш геттара чӀоагӀа цу балхаца болаш, геттара чӀоагӀа из болх лорабеш болаш иштта дӀабахар. Цудухьа деза вайна из вай дай бовзар, цудухьа деза вайна вай мотт бовзар, цудухьа деза вайна вай истори йовзар, цудухьа деза вайна вай багахбувцам бовзар. ХӀана аьлча вайна ца дайзача, вайш малаш да ховргдац вайна, вай мичара хьадаьнна ховргдац вайна. Эрий корадаьд вай. Укх мехка хьадаьхкад вай, цыганаш да вай, бух болаш да вай, овла болаш да вай, овла тӀара доагӀаш да вай, цӀенашта дегӀара хьадаьнна да вай, е харцахьа бакъа вӀашагӀбеттанаш наха харцахьа бакъа Ӏо а даь, иштта цӀена лоамашка Ӏо а кхайса, цига хьалбийна, дебаденна нах да вай, малаш да вай, ха деза наха. Из ха, хьай малав ха деза, хьай даьша фу леладаьд ха деза, хьай боккхийча наха фу леладаьд ха деза, из ха мотт бовза беза. Хьалха дӀадахар дола хӀамаш хетта деза боккхийча наха, шоай даьшка, шоай даь-даьшка фу леладу, мел леладу, Казахстане бахача хана фу деш дар шо, цӀадаьхкача фу леладу оаш, гаргало мишта лелаю оаш, уж кой къамаьл мишта дахар шо, бала мишта тухар шо, диканна мишта латтар шо, боккхийча наха цу хана фу леладу, е хӀама хилча мишта хьожар уж, е хӀама хилча, е хӀама иккача фу дора цар, дӀахетта деза оаш. Хетта деза. Ӏомаде дезаш да из. Вай декхар да из, хӀана аьлча вай къаман дог лазаш, хьай къам хьадезаш вале, хьона ха дезаш да из. Из ца хой, укх сахьате 30 шу даьлча, хьо воккха хургва, хьо укхаза вагӀаргва. Хьога хьахоттаргда хьа веи, йиъи, бераш: «Дада, вати, иштта укхаза книжка да, ер дийшадар аз, эрсех лаьца, масала, дӀа черсех лаьца, е дӀа кхычарех лаьца. Цар иштта дар йоах, шоай дай истори иштта яр йоах. Вай ер мишта хиннай?» Ну, Дала ший хьакъала беш яхаш, мунда мула хӀама хургдац Дала. Дала ший хьакъала, яллай, вай яя, вай иштта да хьона, вай иштта да хьона, вай дӀадахараш иштта да хьона, цар ер леладаьд хьона, ер леладаьд хьона. Дала оаха вай нисбош да, ер леладаьд хьона, дӀадувца хӀама хургдац. ХӀама хургдац, цудухьа Ӏомаде деза хӀама. Эшаш да из. ХӀана аьлча Ӏурф яхаш вай Къуръан чу хьоахадаьд, Ӏурф яхаш вай шариӀате саца хӀама да. Ӏурф адамашта юкъе даккха хилла дола къамаш дий, царна юкъе Дала доссадаь гӀулакхаш да уж, оамалаш я уж. Царна йоахкаш. ХӀана аьлча вай, масала, вай гӀалгӀай да, черсий, нохчий, селий, пайхамарий баркал вай цӀерашца яха къамаш даккха да. ХӀара къаман юкъе къоастам ба кхыча къамах хьакъасташ. Бувцаш бола мотт ба, леладеш дола гӀулакхаш да. Малав уж кхелла? АллахӀа уж кхелла. АллахӀа оттадаь хӀара къаман юкъе ший-ший тайпара кхетаду хӀама. Масала, эздий яхаш дола хӀама, эздел яхаш дола хӀама, гӀулакх яхаш дола хӀама, хьаьша яхаш дола хӀама. ВаллахӀи, хьашт кхоачашдер, кхыдар, кхыдар Ӏа хьахьийча, хӀара къаман ший тайпара леладу. Цхьаькха вокхарал дикагӀа ва аьнна ала йиш йолаш моттиг яц из. ХӀара къам Дала кхелла да, хӀара къаман Ӏурф, Ӏадат, гӀулакх Дала кхелла да. Амма бакъда, ийша дар, харцдар фуд, хьона хье мел ца харц, сона хье мел ца харц. Вайна вай дар ца довзар дий, из да харцдар. Наха дар, из шозлагӀа довза деза вайна, из шоллагӀа да. Эггара хьалха ший мел ха деза сага, цул тӀехьагӀа ший молхой малаш ба ха деза, ший новкъостий малаш ба ха деза, ший хьанеца гӀулакх леладе ха деза, цар гӀулакх довза деза, цар Ӏадат довза деза, хьай царна юкъе сийсазваргвоацаш, Ӏовдалваргвоацаш, юхьӀаьржа оттаргвоацаш. ХӀана аьлча, наха юкъе лерхӀаме долаш, хьога хаьттача, эсала долаш гӀулакхаш хила тарлу. Хьога хаьттача, майра, денали, сийлахь долаш, царга хаьттача, ирча долаш, Ӏовдал долаш гӀулакхаш хила тарлу. Цудухьа нахаца гӀулакх леладе волавалча тӀаккха бовза беза хьона нах малаш ба. ХӀана аьлча царца гӀулакх леладе, эцар, йохкар, йигар, йоалаяр хӀама долаш хьа, ха деза хьона саг йоалайой Ӏа кхычарех. Цар саг йоалаяр мишта да ха деза хьона, цар, масала, найций, уццей гӀулакх мишта да ха деза хьона, царца уццей гӀулакх мишта леладе деза ха деза хьона. Хьай дар хьайчарца да, цар дар царца да. ХӀана аьлча уж Дала кхеллар иштта болаш, хьо Дала кхеллар иштта болаш. Хьога хьай дар да хоаттаргдар. Къамаьл Къуръан чу Ӏаламнаха белгалбу: «ولكل قوم هاد», яхаш долча аят чу, Дала нах нийсбара вайташ вола саг, царна вайташ вола даӀи, пайхамар вале, пайхамара зама хьамаьнна, пайхамар 120 000 оаха. Цул тӀехьагӀа вайташ бола овлияаш боагӀе, солихьинаш боагӀе, цу меттан гӀулакх довзаш, цар Ӏадат довзаш, цар хаьттача сийлахь дар довзаш, иштта байташ хиннаб шоана. Наха иштта дӀатоттаргбоацаш, цунгара гучадаьнна хӀама, ер эсала хӀамаш леладеш саг ва ер, ер кӀоарга бусалба аьнна тайпаш шоай Ӏадаташ долаш хиннад. Укх тайпан юкъе ер Ӏадат хиннад, укх тайпан юкъе кхош Ӏадат хиннад. Укх тайпан укх хӀама мишта ца йоаккхаш хиннай, кхычарна юкъе из валача, кхычарна юкъе цу хӀаман кхыча беса ца йоаккхаш хиннай. Цудухьа Къуръан чу кхыметтел Дала лорадаьд из. Дала Къуръан чу тайп-тайпара цу къабаилаш оал, цох доккхий Ӏарбий, шоай хоастамаш долаш, шоай Ӏадаташ, урфаш йолаш дола доккхий тайпаш долаш. Царна юкъе башха-башха дола дешаш Дала Къуръан чу доаладаьд, цох башха даьнна тӀера йоаккхаш оал. Пайхамара гӀулакхаш леладеча хана иштта леладеш хиннад царца. Цар эсала лоархӀаш, цар сийсаза лоархӀаш, цар ийрча лоархӀаш дола хӀама царна пайхамара иштта доаккхаш хиннадац. Ший асхьабашца царна иштта дола гӀулакх леладайташ хиннадац. Цо дӀаоалаш хиннад, хьа уж иштта нах ба шоана, царгара ер хӀама иштта леладе деза шоана. Оаш укхаза тайпара дӀахьой, цар кхетадергдац шоана. Цар кхыча беса ба шоана из. Пайхамара дӀаоалаш хиннад, лорае езаш оамалаш я уж, лораде дезаш гӀулакхаш да уж, довза дезаш гӀулакхаш да уж. ТӀаккха вай кагий наха из лораде декхар дар пайхамара хьадисаш доагӀа. صلى الله عليه وسلم, пайхамара хьадис чу дукха наха доаладаьд, ер аз дешаш дар Тирмизис доаладаьд. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فانكحوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, йоах: саг йоалаяр йигар хьал кхаьча бола нах ба. Уж мала ба? Уж кагирхой ба. Саг йоалаяр малаш ба? Кагирхой ба. Воккхачо йоалаю, масала, генчи, цхьацца саг сесаг делча. Укхаза бувцаш бараш саг йоалае ха дӀакхаьча, саг йоалае боахкаш, маьре боахкаш, мехкарий саг йоалае боахк кагий нах. Миччахьа моллагӀчунга саг дӀалелаш йоахача, моллагӀа е хьайоалаеш йоахача пайхамара. Зоахалол шоана тӀадеча йоах. Е зоахалол маӀа сага оарагӀа доагӀаш да. Цудухьа из хьоахадаьд пайхамара хьалха. Кхалсага оарагӀа тӀамча из. ЙоӀ ийца, е йоӀа найцалаха мича гӀу да. Ший воӀа, масала, нус лаха, ший нус лаха, ший воӀа сесаг лаха, ший гаргара нах лаха гӀу да, воккхагӀвар ма вий, Ӏадат иштта дар вай хьалха. ХӀанз укхаза ма дан дийш, хӀанз телефонца ма лохий вай из. إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه, шоана зоахалол тӀадеча. Зоахалол тӀадена волаш вар, цун дини, цун гӀулакхи ши хӀама тахкалуш йоах пайхамара. Цу шин хӀамах шо раьза дале, дина мишта ва из? Дин леладеш ва, тобанча ва, къинош деш вац, доккхий къинош, молаш вац, зинаца вац, эйлакхе вац, наркоман вац, ламаз марха долаш ва. ГӀулакх мишта да цун? ГӀулакх фуд? Къаман юкъе латташ долаш дола эздел оал вай цох, хоза гӀулакх оал вай цох, лерхӀаме дола гӀулакхаш оал вай цох. Уж да уж. Хьай къаман, масала, вай гӀалгӀай дий вай, вай къаман латташ дола гӀулакх цу зӀамсага дала деза йоах пайхамара. ХьатӀавена вий из? Из тахка веза Ӏа, йоах пайхамара, хьажа веза хьо цун гӀулакх мишта да, цун дин мишта да. ТӀаккха цун дини гӀулакхи довза, из тахка веза яхаш хилча, болх ба цига бе беза. Хатта везаш ва из. Цхьан цӀенагӀа хатта йоахац из. Хьавовза йоах цо. ХӀаьта, хӀана аьлча, хьо раьза хилалца, из хьона довза дезаш хилча, цхьа боарам ба цига. Нах тайп-тайпара ма, цхьаволчун цӀа хаьтташ хургва, цхьаволчун итт хатта везаш хургва, вай къаман юкъе ма дий, бакъ сийрдача дийнахьа да юкъе бакъ сагара сага лаха еза саг яхаш. МаӀана хьадиса дӀахьодеш да из. ТӀаккха укх хьадиса чу вайна дезар фуд, керта йоах, кагирхой динах тоабан хила беза, гӀулакхах тоабан хила беза йоах. Динах тоабан хила беза вай кхетаду, вай дин хьехаш латташ да. Оаш даьнна вай цхьа бера ишколе хьехаш латт, вай Ӏомаде ца дугаш вай бераш. Цунах хьадуца ца дугаш, уж хьехаш бола моллай, дегӀатара, кертатара мос Ӏе а баьнна, даьнна уж бераш. Оаш царна низ ца беш, оаш царна хӀама ца оалаш вай даьша. Из цунца вай теркам ца лоацаш, оаш даьнна, из бала вовшах латт вай. ТӀаккха дин кхетаду вай, а гӀулакх мичара хьаде деза? Мичара да деза из гӀулакх? Пайхамара из яздаьдий из, صلى الله عليه وسلم? Яздаьдац, язде дезаш дац. Пайхамара из йоах, хӀара къам ший гӀулакх долаш кхеллар шо. Дала Къуръан чу иштта хьаяьннай из. Шун къаман юкъе дола эздий гӀулакх дий, из да оаш Ӏомаде дезар йоах. Шо дала дезаш дац Мекке из Ӏомаде, Мадине из Ӏомаде, кхыча къаман юкъе из Ӏомаде. Шун къаман юкъе да шоана из йоах, шун боккхийча наха леладеш да шоана из. Цо хьахьокх, вай боккхий нах мел лерхӀаме ба, вайна вай къам мел лерхӀаме да. Хьона хьай къам деза дезар, зӀамсаг. Хьона хьай къам деза дезар, пайхамара йоах из, Къуръан чу Дала йоах из, пайхамара ший хьадис чу йоах из. Из хьавена вале, цун ламаз да, марха да, маьждиге вагӀаш ба, гӀулакх мишта да из? Ший лоалахой дика даьнна, во даьнна, ший коа делар, хӀама Ӏагилгац из. вац, тезет даьлча вац, кхалча долча хана вац, масала, цӀи яьлча вац, Ӏакъидатача вац, бакъ волаш вац, е лоалахой ший тайпан даь-вежарашта вац, даь-веший къонгашта вац. Иштта маьждиге ва чувоагӀаш ва, маьждиге ва чувоагӀаш ва. Ма нах ва из, да, маьждиге чу, цӀагӀа кхача наб ю, маьждиге ва. Из дац дин. Дика да, во да лоалахошта фуд, хьа даь-вежарий фу деш ба, даь-веший къонгаш дика да, во да, болх ба, гота я, цӀа да деш, хила везаш ва из цу юкъе. ӀобоагӀаш ба боккхий нах бале, царна ловза веза из. Из ӀотӀехваьннар малав аьлча, боккхийча наха, цу улица бахачарна, цу хуторе, цу юрта, цу эйле бахачарна ловза везаш ва из. Аз корта чу а баьлла, телефон чу Ӏочуваьнна, из ӀотӀехьа ловза вий царна, ловза вац. Мишта ловза веза царна? ӀобоагӀаш хьона боккхий нах Ӏохайна, Ӏохотташ, деррига хила шоана. Маршаца вахьа, фу хьал да шуга, могаш дий шо, иштта дий цӀагӀара бараш, могаш бий, хӀама эший шоана, со дӀаваха везий шоана, хаттар дер цо. Хьо хьан ва кӀаьнк? Хьан ва со? Эггара хьалха гуш вале. А, дикача даьх хьаваьнна ва, дика тайпан ва, цар хьаста хьастий. Цар ловца баьхкий, дӀа а водаш. А, иштта из хулий, тӀаккха ловза из. Яьнна ловзаргвац, мичал цо, даим маьждиге вагӀа из, даим дика даьнна, во даьнна, бӀаргаш вац наха. Пайхамара иштта хила йоах. Пайхамара хьа къаман юкъе латташ дола гӀулакх дий, цу гӀулакхаца хила йоах. Боккхачарна хьагӀерташ бий хьа къаман нах? Боккхачарна хьагӀерташ хилла, никъ буташ бий уж, никъ буташ хилла, воккхагӀвар хьалдоаккхаш бий уж, хьалдоаккхаш хилла. Пайхамар волча Бухаре доагӀаш хьадис да. Кхы ялх моттиг доагӀа цига, царех цаӀ да. Цхьа жугташа цхьанне воша вад вийна, цхьа питана къоста баь, из гуча хьан вийнав цо, воша гучабаьнна асхьабаш хьабоагӀа пайхамар волча. Къамаьл де эггара хьалха еза хила вола зӀамагӀвар, хӀана аьлча ший зӀамагӀа волга, ший вийначун воша волга де, аз дош ала ший аргӀа яь. Пайхамара: «كبر، كبر», — оал. Хьахвар йистера, воккхагӀвар йистера йоах. ВоккхагӀвар цун воша мара, цун дукха воккхагӀа вац из, къаман воккхагӀа вац из, пайхамара йистера йоах. КӀезига цул воккхагӀа ва из. Пайхамара оттадаь суннат да из, воккхагӀвар воккхагӀа хила веза йоах пайхамара, зӀамагӀвар зӀамагӀа хила веза йоах. Кагийча наха юкъе хила деза из, дешача наха чу хила деза из, гӀулакхе, балха хила деза массанахьа, массанахьа хила деза из. Е укхаза вагӀаш вола вай лерхӀаме Хьамзат хьачуваьлча, воккха саг ва вай хӀанз, латта деза аьнна дац из, никъ бита беза. Шо, кхы шу, кхо шу, барш а хулаш, балха доаккх шо, деша даха шо, шоана юкъе хила деза из эздел. ХӀана аьлча, шо укх дунен тӀа йиъ имеенга дӀакхаьчача, бусалба долаш, гӀалгӀа вале гӀалгӀа волаш, нохчо вале нохчо волаш, хьай Дала кхеллача къаман волаш хила виса везаш ва. Хьа, эрсашта юкъе дӀавахача, ялай, мутаг ма вац цу гӀалгӀа волаш, сона дӀатарлургва аьнна, яхар, цар санна масийтташ Ӏохийца, цар санна хьамилгаш тӀайийха, кепигаш тӀатилла, тарван гӀа дӀакъоде мах бац хьа. Е царна гарга бац хьа мах, е Далла гарга бац хьа мах. ХӀана, Дала хьай кхеллачох вӀашагӀвац хьо. Хьай Дала ваьчох вӀашагӀвац хьо. Укхаза да лома, цӀогалашта юкъе дахача цӀогал хулаш, пхьагалашта юкъе дахача пхьагал хулаш да лома, лом хургдий, хургдац. Из санна ший вар вий, ший дӀавахача хила веза из. Наха кхаьчача хила веза, эзделаца хила веза, гӀулакхаца хила веза, Москве ваха, Россе миччахьа хьо вагӀе, Даьллахьа, из дӀавоагӀа вола зӀамсаг малав аьнна, хьехархочоа хоаттаргдолаш, директора хоаттаргдолаш. Вай укхаза деша багӀа, бусалба деша багӀа, уж булгарский академи багӀаш, вай мехка, вай кагий нах. Вайцига пайхамара асараш денача хана цигачара моллаш баьхкар вайцига. Цар йоахар, акхарца доаллаш дола гӀулакх бахьан долаш даьхкад тхо укхаза хьажа, йоахар цар. Дешар бахьан долаш йоахар цар. Дийша, вай дукха дийша вай масала. Мел бараш ба ала йиш йолаш, вай дукха дийша дукха ба. ДукхагӀа ба, берригаш ба. Ара доаллаш дола гӀулакх бахьан долаш, фу хьа укхаза, мишта хьехош укхаза аьнна хьажа даьхкад. ТӀаккха хьабаьхкача, вай да ма хьадича хилар уж, кхыча дӀай-хьай хилар уж, вай чу-чу къаьстта хьехаш хӀама чу. А мича хьехаш да из? Вай укх къаман юкъе хьехаш да из. Вай укхаза хьехаш да из. Вай дахарца хьехаш да из. Вай цӀагӀа хьехаш да из. Цар метта из дӀачубехка, да интерната чу, лагере санна Ӏоховшадеш бераш, да военный лагере санна Ӏомадеш, хьаакхийта санна дац тӀа. Вай къаман юкъе ший къаман мел ва ховш, ший масала тахан вай гӀалгӀай, вай мехка, вай цудухьа. Цу йоах аз, хабараш дӀахо отташ яц из, вай къам долаш да яхар. Ший мел ва ховш, ший дӀавахача, Даьллахьа, со гӀалгӀа ва, со гӀалгӀай сий доале йиш йолаш вац. Со укхаза хьавена вале, сох татар хила йиш яц. Со, масала, Ӏарбий хила йиш яц. Со сай варра хила везаш ва аьнна, из кхетам болаш бола кагий нах дий укхаза бахар, уж вай сий даьккхар. Из да из пайхамара яхар укхаза: «من ترضون دينه وخلقه». волчунна саг дӀалуш хилар жоп. Цун дин тахка, цун гӀулакх тахка. Даьла гӀулакхаца ва, эзделаца ва, оамалаца ва, ший боккхача, зӀамигачарна вовзаш ва. Дин ца волаш, гӀулакхаца волаш, цун орчо саг луш хилаш, цун таро ма хьежалаш, цун хьакималг ма хьежалаш, цун дай-йиша балха ба ма хьежалаш, цун, масала, машен мала ма хьежалаш, йоах, из ма техкалаш, йоах. Из шиъ тахка тахка, из саг дӀалелаш, из шинне шо раьза дале. Оаш иштта из ца лелабе, йоах, фу хургда? فتنة في الأرض وفساد. Фитнати фасади даржаш шоана. Фитнат яхари, фасад яхари дегӀа мел дола хӀама, питане мел дола хӀама. Нах динах, гӀулакхах, Ӏадатах бохабеш мел долча хӀамах оал из. Лоацца долаш ши дош да из, цунна тахан доккха жайнаш хьаязде дола йиш йолаш, чудоагӀаш дола, чулоацам дий цу деша. Динах, гӀулакхах, оамалах нах кегабеш, толхабеш мел дола хӀама чулоацаш дола деша. Уж хӀамаш даржаш да шоана, йоах пайхамара. Цу шин хӀамаца, цу шин хӀамаца шун саг яхтари йоалаяр деций. Цудухьа мичахьа дӀателар аьнна дац вай уж мехкарий. Мала яхар аьнна дац вай. Во яр дика чудоаллача, во я дика ва вӀашагӀтехача, дика я во ва уж вӀашагӀтехача, ер хьахургда шоана пайхамара. Уж сий доацаш бола дезал, уж эхь-бехк доацаш бола, эздел доацаш, ший малагӀча къаман ва ца ховш, цунца бала боацаш, ший динах бала боацаш бар, наьха хьакъ луаш бола, наха къоалдеш бола, ший къаман мехкарашта зина деш бола, ший къам къаракъ дохкаш бехдеш бола, ший къаман юкъе наркотик дохкаш бехдеш волаш бола саг вий цига чу хьалхаш пайхамара. Дика яр дикачунна лелаш йоах. Во яр вочунна ялар, из дувцаргда, из ший никъ болаш да. Дикачунна дика яр лелаш йоах. Даьра яхац моллагӀчунна дӀатӀавена. ДӀа фу де дезаш ба кагий нах? Тоба де, цӀена беш, шоай къаман гӀулакх Ӏомаде, шоай дин Ӏомаде дӀабаха безаш ба, пайхамара Даьла яхаш дийхад. Кхы никъ бац царна. Шоай динах тоабала безаш, шоай оамалах, гӀулакхах, шоай къаман латташ дола хоза гӀулакхах тоабала безаш. Кхоана цар цӀерах зоахалол тӀадехьарий, пайхамара суннат, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара амар даь долаш дола хӀамаца, из тахкача, пайхамара яхар ва вай наӀарга венар, укхунга вай саг дӀалургья аьнна, дас ший йоӀ цунна дӀалургйолаш. Иштта из вечи, цунга саг ле йоах из. ХӀана? Цу къам бехденна, цу къам толхаденна, цу моршана бӀеха хьадаржаденна, сий доацаш бола тӀехье хьалкхувденна, цар цул тӀехьа бехк мел бола хӀама цу наха юкъе доаржаденна. Цул тӀехьа цар цу бусалба наха зулам денна, цудухьа ле йоах. Цу моршара фу хадийта йоах, из маӀан да цун. ХӀана иштта чан ле йоах, вукхарна бараш хьоахадаь дац пайхамара. Цо хьоахадаь даларе вайна къахетар. Цудухьа пайхамара къахетам цо Ӏаттатад из цо хьоахадеш. Вай из дергдар ховш, вай леладеш ма дий из. Хьавеча, моллагӀа вале дӀалу вай саг. Цул тӀехьа цо дийча, из наркоман вар гучавоал вайна, из эли кхы йолаш гучавоал вайна, цунна дӀа ца дича цхьаъ йолаш гучавоал вайна, цул тӀехьа ер жира йолаш Ӏа цхьа йоагӀа, цул тӀехьа из бала тӀехьа йиш хул вай, цун бераш да, уж бераш тӀехьа наьха бераш хул. Бала хул цу боху, цу шаьнца пайхамара фитнат, фасад дий, яржа шоана бе. Цудухьа кагийча наха дӀахаза деза, кагийча наха хадеш шоаш малаш да. Шоай къам деза деза, шоай къаман мотт беза беза, багах хувцам Ӏомабе беза, истори Ӏомае еза, Ӏадаташ, гӀулакхаш Ӏомаде деза, дин санна, ший дин Ӏомадеш санна. Ший къаман юкъе хила веза, таьзет, хьоалчагӀ, йодаш, йоагӀаш, веннача, ваьннача, массанахьа дакъа лоацаш хила веза. Хьо вагӀаш ва, хьа айди я, хьа хӀуттар я, цу юкъе массанахьа хила везаш ва. Корта чуяла, мичахьа ца гӀо, дӀакъовлаш, кагий шоана Ӏокхайла, хьай бӀарга ца вайнаш, Ӏа хьекъалуш хьо леле, хьо морчун саг ле йоахац, хьо морчун саг йоалае йоахац. Значит, пайхамара из яхар, дийша нах йоахар дац из, овлияаш, устазаш аьнна дац, пайхамара къамаьл да из. ТӀаккха из пайхамар бахьан долаш, ма дий вай мел йодаш дар. СаллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара яхар вай ца дича бехк вайна хургболаш да. ЮхьӀаьржа вайна я. Цох вай жоп дала деза да. Из да къам дезар. Из да ший къаман вӀашагӀ. Из да ший къам лорадер. Иштта мара лорадеш дац къам. Вай талхачул тӀехьагӀа вайна цхьа хӀама деза, вайна мохк беза, хӀана аьлча вайна бала хургбац къам мехкашта. Вайна цхьаккха порядок, цхьаккха низам, цхьаккха хӀама дезаш дац вай талхаш. Из вайна гуш да, тахан наркоманах фу деза? Наркоманах бала бац ший мах хӀума. Зина деш, мала молаш, эли кхы йолчун фу деза? Ший мала дезаш, малари ший эли кхы волча, эли кхы вар кхы хӀама дац цун. ТӀаккха цу дӀа вай даьлча, вайна мохк безаш бац, вай цхьа хӀама дезаш дац. ТӀаккха вай тахан вай мохк безаш, вай къам дезаш, вай лоаттадеш дар фуд? ЦаӀ вай дин да, яӀни Дала йоах вайга из, пайхамара йоах. ШоллагӀа дар вай даьшкара вай хьаийца дола гӀулакх да. Вай даьшкара вай Ӏомадаь дола эздел да, сий да. Вай къаман Ӏадаташ, гӀулакхаш да. Цу шин хӀаман лоаттадеш да ер. Цудухьа уж ши хӀама кагийча наха довза дезаш да. Уж ши хӀама деза, шоай зехке баьхкача, ший зехке долаш дола, ший даьша лорадаь гӀулакхаш цига лораде, сохьбате вахача, сохьбате лораде деза, таьзет вахача, таьзет лораде деза. ХӀана аьлча, зӀамига вац из. Дала цунга яхар мара пайхамара хьа мича аьннад, тӀаккха пайхамара хьаяхар фуд, хьо саг йоалае езача хана пайхамар ваьннача вахка ма вий, саг йоалае езача хана уж ши хӀама хьога хила деза, йоах пайхамара. Хьа динах тоабани, хьа гӀулакхах тоабани хила везаш ва хьо. Хьа къаман долаш дола гӀулакхи, дина шоана кхетар тоабан хила везаш ва хьо, йоах пайхамара. Цудухьа из хӀама кхетаде деза шоана, из хӀама лораде деза вай кагийча наха. Оаш из лора ца дой, вай къаман дикадар хургдац шоана йоагӀача заман чу. ХӀана аьлча вай кхоачаш долаш хӀама да из. Пайхамара хьааьннад из. Вай пайхамара умматах дий, вай ӀотӀадожаш да из массане а. Хьа дас аьннар хьона ӀотӀадожаш санна, хьона декхар долаш санна, пайхамара хьааьннад иштта. والحمد لله رب العالمين. Юха кердоаккх вайгара хьалха. Вай динах, вай гӀулакхах доадар нигат долаш, Даьла Элча вайна шуга раьза хилва волаш, юха кердоаккх дир вай. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, цхьаккха Даьла ца хилар, إلا الله, цхьа вола АллахӀ воацар. وأشهد, аз тешал ду, أن محمدا, цӀена бакъдолаш Мухьаммад, رسول الله, АллахӀа вайтар бакъ элча хилар, вайна хьажа веза цӀена дин, цу дикаца къоабалдаь ва цо вай пайхамара дийна дола ислам дин. Цу динагахь параз мел дар параз лоархӀаш, хьарам мел дар хьарам лоархӀаш, хьанал мел дар хьанал лоархӀаш къоабалдаь ва со. Дино нийса лоархӀар нийса лоархӀаш ва со, цу дино харц лоархӀар харц лоархӀаш ва со. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Сайна гешт дар деха аз, къахетам болча АллахӀага. وأتوب إليه, АллахӀага вер со, тоба ду аз дег чура, сайна низ ма кхоаччадалла.